Oras man, oras. Madudu. Musik Naho Partusi. Beda mong.
holongi hami. Hula-hula nami rajai toga sirait. Amang raja nami diari naulion ton si panganon natabo tuado pamuna namar sangapon. Om maraja nami songodalan nami madok mauliate tua mata nomor tua di bata. Nauk sisada rohahita sada tolop. Lau mabuan anak ihuriai. Lau majalo pasu-pasu pardongas saripion siana mata nomor tua di bata. Amang raja nami songono dobe naboy tarpatu pahami si panganon naboy pasangapok kamu. Songonidok ni si tua-tua madohonon nami si titime ne so pagolak-golak pangarahuna. Otik sosadia si panganon na upasat tamion segudang mapinasuna. Matutu. Mula te madirita saluna tuhamu raja niamang boru nami raja lubetobing dison dilas ni rohanami rohami madapoto kamu keluarga besar lubetobing madok mula te kita tutuhatta perdenga basai denggat tulus ulau tenakingan majalo pamasu-masuon sian hurei anak muna boru nami tuhatta matutong na mga ramoti paru matakon na sida jadi disol laiku dekke si mudurudur dekke si tio atong pangaruan nami tua mata de bata perhiten nami maon tangyang nami ang jak matutu mudurudur hamu tudolok tutoruan hamu aka namaramaranggi namar hula baru asa tutong rap mana kat tugijang manibuk tutoru tu pahon ya mata de bata dek ke si tio tu asa tio ma tutu patsamota pasera muna tu joluanon tu pahon ya mata de bata so ni ma hata nauli sakami mamasu-masu matu hata de bata butima Matutu. Tajalang ma. Dihita namardonga tubuh Raja Toga Sirait. Raja ni pamurun nami, bere ibebere nami, donga sahuta nami, terlumo bima dihamuna hupar sanga bihami, hula-hula nami Raja Hutagao, tulak suhut nami Raja Sianipar, tulang rorobot nami Raja Marbaung Sonak Malila, Raja Pajaitan, Raja Sianipar, suak songon dohot hula-hula pangamai tudu-tudu di si panganot si raja ni pamurun nami si raja lubat tobing molotuk pe di jolo nami o raja nami naung rak majalo mahita disi butima hatasya kami mauliate godang tongon akan nauli na ringgan na binahemu di ngulu nami ali Tuhan alahodo debatasi to pahami para sirohan na sumurung di bagasan Yesus Kristus na totong setia makaholongi hami tarlumubi mali Tuhan di bagasa sadarion namarlas ni roha do hami di naung pinadomum anak doho boru ni huriam marhite-hite pasu-pasu pabagaco pardonga saripion di ari sadarion ipi ali Tuhan basau maaka naung pinukam di keluarga na ibaruon anak doho parumain namion asa tunggok dame nasidagok las ni roha pasau tomu akana uli na denggan udut ni aka pasu-pasum di bagasa sadarion di tonga-tonga ni keluarga ni baruon patoras maha porsyaw nasida asa toktong marujahan di bagasa po di keluarga ni baruon nang songoni petahe di bagasan tikyon nunga di inganano pehami las ni roha di bagasan tikyon mian maho di bagasan tikyon di hami damem dame na sumurungi mana toktong na mangingani roha do ramoti masudi keluarga si raja lubat tobing nang songoni pi raja sirait asa tungang gia toktong mian holong ni roha di na berkeluarga hami jala boy hupakilalaho kami akadengga di basam nanaing udutam mudope di pardalanan ningolu nami ope li Tuhan nanaing huparsoliho kami masih panganon dohot sinumon naung radi di julo nami jumolo tupak pargogoy maon asa gabi gugone baru dihami nasiakoi dinalaho manguduti ulau paradaton nami di bagasan tikyo kami atong rapoko mahami mangato si panganoni nang songoni petahe manguduti aka ulau nami di bagasan sadarion marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami Tuhan amin.
sadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan basah sasadaho diholuki manggohinang kaki guna so jadi mubah nako di pangan rohaki ikon kita dua ratu dorong marang tutorua yuk mata ngako hasia haora macai ngomong asa say hori lampuku nang sasadaho dirohaki say hot mahoning moki sasadaho diholuki manggo Nung dilehon ho Tuhan si panganon nami. Tau hasangapon di ho manuaing hubain hami. Pamatangi rodi gogo na sude tadanalas rohanami. Pamatangi gogo hatani tuhata di bagasan sudario mengantar surat sian Mazmur 33 ayat 20 sadahon ai mangasahon ibana marlas ni rohado hami marhaposat tuguar nada badiaido hami ya karena dia hati kami bersukacita Jehovah debata para siroha na sumurung na ditadahami marhite Yesus Kristus si baluahami moliate ali Tuhan disaluhut asidot holong ni roham na toktong mandongani hami sahat tu tikyon ali Jehovah debata nunga taruli hami marhite si panganon do sinumon pasu-pasu maile Tuhan boi gabe hagogon dot haroro ni haipasot tu pamatang nami soak songoni piale Tuhan mangido hami gomos tu adopamu nabadiai saluhut ulaon nami di bagasa tikyon ulaon adat habatakon nami ale Tuhan pasu-pasu jala dongani hami ale Tuhan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asini rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dot parsorani to di parbadia ima nama dongani hamu saluhutna amin Edo. Akaparda bersiap mo rin. Masuk sialo. Balik ser masalendang beng beng balik
ser masalenda, balik ser masalenda bende. Masalenda, balik ser masalenda bende, balik ser masalenda, balik ser masalenda bende. Balik ser masalenda, balik ser masalenda bende, balik ser masalenda, balik ser masalenda bende.
Dua piaso maripola Holongi dua wito Tarberenga Marsidio patagako Tarberenga Rapamu marsidapan Dohok sido bisa sikolaki Dongami ale ito Tanta mangoraya Marhale to tudong aki Ale palua joholoki Laungi dungi Lobo ito Mabilit kalawiho Nahu salsalisya Toma surang itua Las pamo abarita Asamo yau padu Panggoto Di TV parpolta Di bulat-bulat Udulau marangan Asia Sayuri moto ito Na jono tilapuki Atena laudo manarikora Tutudalo siara Sia maloloki Dasia Rampang membeang hitara pondongani Si pasal marsilelea Ramparen dari rendang di bulan Mardalan-dalan Bulu tulolok tutorua Kamar masih sekolah Horhat latu Jakarta Lauti si mau Gawe hasea Dohot siang Wek Eprata Dohot PS Rogate Dohot dongan Sia Sungai Gerong Jala menghemat tiki Langsung dohot di dari sound Punguan di Huta Barat pelaju Ida teh Arisan pelaju Huta Barat Jadi rak dohot punguanon Ada orang so Pasat hata sautik Ala mangilutik kinasida pasat hata selamat berbahagia pasat tay majo tu Huta Barat Mau lihat Pak di Tasalutna ala disodo kami dongasa arisan ni naburu namion jadi na dodo kami marlas niro naburu
ba manang nasokno pe paro nami las maroy na borate jala adong ko diwak kami songon kewajiban siap pengunata songonima moliate. Amin. Sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Mari kita puji Dia. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Mari kita puji Dia. Haleluya. Haleluya. Mari kita puji Dia. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku.
Oke, sesuai permintaan. Pariban. Hitam manis kulitmu ku terpesona, manis manja senyummu ku tergila-gila. Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Gimana nih Paribanku ya? Hai Ban. Tambah hitsa, tambah hitsa. Gatuku. Hai Ban. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan tawa. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Tak ku sangka dan tak ku duga
selamat menempuh hidup baru. Selamat bergabung di punguan si Raja Lumban Tobing. Selamat menjadi Nyonya Besar Lumban Tobing. Itu yang harus diingat. Kalau sudah menjadi nyonya, berarti harus menyatu dengan si Raja Lumban Tobing. Walaupun di mana berada. Walaupun nanti tinggal di Kalimantan, langsung temui dengan tubuh si Raja Lumban Tobing. Jadilah nyonya di punguan si Raja Lumban Tobing. Dan juga jadilah pelayan atau perhobas di hula-hulai Toga Sirait. Dan aku percaya itu Inang pasti bisa menjalankannya, karena Inang adalah Boruni Raja. Kami jauh-jauh datang ke Medan, mulai dari Marhusip, Batuahata, Marhata Sinamot, Martupol. Semua kami tempuh untuk mengalap Boruni Rajai Toga Sirait. Itu harus dijaga Inang ya. Jadi jadilah ibu di punguan si Raja Lumban Tobing, terkhusus di keluarga kecil Perdinan. Ya Inang ya. Sebelum juga pesta ini berjalan, kita sudah banyak bicara kok ya dengan Inang Bao di Medan. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Pohon beringin cabangnya 5, tempat bermain si anak dara. Pohon beringin cabangnya 5, tempat bermain si anak dara. Biar dingin hatinya resah, jangan dibawa pulang. Biar dingin hatinya resah, jangan dibawa pulang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Nah tuh goyang. Asa sisa daroha makauna. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang
lasmarohamuna. Saya tangan kanan. Masukkan ke kantong suamimu. Bala tidak sudah. Hidup. Oke, ya. Boleh, silakan duduk. Maulia temadihamu raja ni pamurun nami si raja lubat tobi. Di sonunga sahat pinggap panukunan, pinggas sitio suara nahot di hudulan. Asima rohani Tuhan dong, say mangiring-iring madihita saluhutna, di leon hahipason, di lehot dohot akagajang umur dihita saluhutna. Asa boy hita marlas ni roha, di ulaon akasilas ni roha, tujo loan ni Aryo. Pinggap pasu mo pinggan nahot di hudulan na, hok mapasu-pasu nasihat Tuhan, jala nasian amat tadebata. Matutur raja nami. Digijang ngamuse adong boras si beritodi. Boras sakti madingin sakti matogu. Boras si ribu-ribu. Asa sakti matogu sakti madingin matutupi no parsay di tabay Tuhan manang akapas samota. Matutu. Namangihu mamuse di son adok tanggo-tanggo na bolon. Juhut na marmiak-miak. Songot tada mau tutu sibol. Di hatanggoni dohot hatugoni pertuturota na mangulahon-ulahon na marhula-hula marboru studio loan ni Aryo. Matutur raja nami. Na mangihu mo saya di son adong napurat tano-tano. Napuran maon molo di hala di toba. Deban mamolo di akola. Si paulak hosa na loja maon. Hasomalan ni inatas. Tung badata pe padao-dao todit taima nama si gom-goma. Matutu. Raja nami mangihu mamuse edison. Ima ringgit sitio suara. Na pinuka ni pamareta. Si palas rohani inatas soripada. Si palas rohani amata soripada. Sayang dia matutu mamasu-masu Tuhan ta. Dipasu-pasu makanan ni ulan ni tangata. Asa berodo peak karupiah na bolak tuhita saluhutna. Hupasahat kami majo perpeak nga raja nami. Jadi dihita na merdongat tubuh. Dison nunga dipasahat pamurut tapi pinggap panukunan. Jadi hupasahat matu hahadoli nami raja sirait siahan. Lasmarohamuna majalo. Tong dosongon ni rajai. Didok na tua-tua, nidurung pora-pora, laus mangihu dek kesibahu. Suruk-surung iparhata, anggun na sasadaon, iko pamasukok kuma tuhajud. Gabi jala horas. Gabi matutu jala horas raja nami, baris-baris ni gajah di rura pangaloan, molo manukur raja, dinggam matung alusan, anggia ro parsaulian. Gabi majala horas. Perjolo mata pasahat mauliati gudang tua mata debata. Rap dohot akka horongi per raja hutta. Nakid raja nami amang beru. Nunga bosur hami marsipanganon. Idahan nalas. Mahap dohot marlopat juhut na tabu. Sebuas nami minum aik si tio-tio. Musik daho partusi.
hela nami manang haha perhudulami Raja Huta Barat dihamu haha perhudulami naing Roma hami madapoto kamu lau pasahato jabar titim marakup molodung mangarade hamu haha perhudulami asa rohami lau madapoto kamu. Dihamu nahu parsanga bihami haha parhudulami songon nidok nina dua-dua nititipin na sanggar bain huru-huruan molo hami marga sirait ma naro madapotok kamu apala ditikyon hamu gabe hahapar hudulami ima disiala naung diala beremuna boru nami sia jolo nami naung majalo pasu-pasu mulai sadarion gabe sisada boru mahita di ulauta tujuluan niario molo hami dipudi hamuma di jolo nami molo hami di jolo hamuma di pudinami naing Roma hami pasahaton sinamo naung hujalo itu hami tuk songod dia pe parpea nga dihamu haha parhudulami say lasma rohamuna say mamasu-masu matuhata tujuluan nyarion asa gabi rumah tangga nadengkan rumah tangga ni boru nami dohot hela nami gabe siti ruod di jolota terlumobi ma di jolon itu hatta di baheni saunari pe hupasata mi ma pertikia tuhamu ha perhudulami nungarade bihami dihamu Raja Sirait Roma hamu pasata nauli dihamu permusing kami naik pasahaton sinamot tu haha parhudulami matitim marakup baik kamu musik nau bartusi Tapuji ma di bata Jehovah di bagasan tiurniarion tuh di pasu-pasu do pehita dilihat tiki nauli tiki nadenggan di ulauta di bagasa sadarion di pardonga saripeon di berenami si perdiman dohot di borunami si pasca mau lihat di tuhatta mau lihat manang dihamu Raja Sirait nunga parjolo tutu di pasahatamu jabarju tuhami tulang di helamuna gabe saunari di pasahatamu nang sinamot di boruta maselas rohanami tuhaman nama pasung-pasu akatangan na patupahoni gabe bo hitamar seni roha di bagasan saderi suang songoni manang di hoito doh di laik kudison tapuji tuhata dengan perdalan ulau tay bagasaderion ador haduk kama tugu-tugu ni lobu penggeng saur matua malay do ito patugu-tugu pahopu parorot halako sulia kaberenamyo matutu di berenami si Ferdinand
doho di Borunami si Pasca. Tuhan memberkati. Jadilah keluarga Kristen yang sejati. Molohami si Ferdinand Martulang. Dang doho toito Martulang. Marbapa doho tuhami. Jadi pengantin baru sering salah ini. Panggilannya seperti ini. Mencoba pada doho tuhami. Jadi molo pajupak kodo huta barat bapak ni muda. Tuama nama masu-masu hamu. Saya gabe keluarga na berbahagia hamu. Gabi. Dohonon nami matutu bago do namar halto dulu do namar rubian. Saya horas mahami nama jalo. Jala horas samu martaba di hamu nama ngalian. Boti masih dohonon nami. Ye. Satabi amang raja hablo, satabi inang inak sorry bara, satabi di habuna, oh tangan dong asahutan, naro tu pesta uju, ni anak namio, bunga udu behan, doh parborot, madapat kok kamu tulang ni pangonyo, na naik pasahato. Naro tu jolonguna Harian nalo Bulunga martapuk Bulung nisi marhasuna Di jalo batiti maraku Didok mahan pasu-pasu Dakani haudulang Bahep kacomuran ni rere Saya hotoi boru di Satabi mainang inak sorry pada satabi di hamu naliga kadolo saya horas kita be. Molo patulang na pamoto aku na patadaw kula-hula muna do tu pamuro muna tobing. Siya tobing ko biasa na kung hami upatulang ipatadaw kamu hula-hula muna tu pamuro muna. Tak kamu pasahat to ni sebarar Tuhan. Diho laiku ibotokku las maroham lam tuhi pas na maho tupaho ni tuatta de bata jadi las maroham gajang mamurmu nunga dipangoliho anakmu gabi helanami boru nami gari parumamu disorro rohami hula-hulam Raja Sirait pasaton ulos nagajang ulos si godang rabu ulos na bidang ulos na hapal songon torok ni rabu ni losoma torok ni pinoparmu laiku ibotokku Matutu madongani ho saur matua jala songon gajang ni ulosoma gajang ni umurmu pairing-iring aka bahupum pinoparmu tuari sugut jadi songon nirok ni pasa matutu dohonoku ador harupang mena togu-togu ni lebu ador titima togu-togu ni horbo
sa gajang mamurmu laku saurma tua pairing-ring pahopu gajang umurmu dohot satu pas bosoni tu hatta satu namar ini satu namar nono Batu. mesita batua mena perlinggoman si borok debatado tutu namar tua horas mahamu saluhutna ka namar hamarangi namar hula boru tu hatta ma naparorot Batu. sa ni soluma sa tu botian ni ajibata nungaw pas tami to ulos pasamoton jala ulos nauli maon sa maho tu panggabean sa tu parhorasan tu pahoni amata debata Batu. permusik nami apa satu ulos bakamujo ede sirai na boloni Anope ama ha ulus pasamoti mata bayan. baik di manjo kebetulan dah ngabo sakai mulo pasamoti sirai na bolo doami Oh iya. baik baik Amen. Haleluya, amen. Semai tahe sohon nasira Marga sirai parera gerani Masai torop no tahe nasira Bihuta par serahani Sia si bisa do tahe asal nasira Di mahutan lupiahari Nunga torop par pangkat nasira Nanga kaparu sarai Oh sirai asal nasida lima huta lunsayani nunga toro parpangkat nasida naga kapagusa
menyanyi, Mama mau bilang sepatah dua patah kata buat Boruku dan buat Helaku. Buat kalian berdua, Mama hanya ingin mengingatkan, jangan lupa berdoa setiap saat. Karena doa itu adalah nafas kehidupan yang diberikan Tuhan kepada kita. Ya, jadi ingat, Boruku, Helaku, tetap bersandar kepada Tuhan. Hanya itu pesan dari Mama. Dan itu pesan yang lainnya boleh diambil maknanya dari lagu yang akan Mama mau bawakan saat ini. Boru Hasianku. Boru sinduan meuku nabasa Tunga magodak ko naikon ulit nama ko Boruku dahan siyan ay nung araw pero kami relasi di mga tiyanahon yakon mapasu-pasuni na toropi matodi Tuhan asa tanda boru raja malak nang sikoru ani dolong di purbatua tubuhan anak dot boru sahat sahur matua Bahia lima burku nama Tuhan di Odinada masih amina masih tukuan dari nang dot nakingan nunga di jalo hamu sebagai joran itu hatta pasu-pasu pardongas saripeon. Apa tadi khotbah? Efesus 5. Apa tadi isinya? Tidak mungkin orang menyakiti tubuhnya sendiri. Si Paskah sudah tubuhmu. Si Tobing sudah tubuhmu. Tidak mungkin manusia menyakiti tubuhnya sendiri. Tobing harus menganggap Boruku tubuhmu. Paskah harus menganggap Tobing tubuhmu. Jangan saling menyakiti. Amen. Amang paling tidak suka kekerasan dalam rumah tangga. Sekarang perkawinan Kristen
banyak terjadi KDRT. Paskah pilihanmu, ada yang memaksa. Towing pilihanmu, ada yang memaksa. Apapun alasannya, tidak ada untuk terbersit di hati dan pikiranmu menceraikan dan menyakiti dia. Amin. Perkawinan Kristen harus dilandasi kasih. Kau mungkin suka merah, si Paskah suka biru. Kau mungkin suka yang pedas, si Paskah suka yang asam. Harus saling menerima. Jangan nanti Amang dengar, Amang si Paskah sudah tua, Amang si Paskah sudah jelek, Amang si Paskah sudah gendut, aku tinggalkan. No, tidak ada alasan. Susah atau senang, hokok maburkon. Sakit ataupun baik sehat, hokok borukon. Kaya ataupun miskin, hokok borukon. Begitu juga kau boruh. Jangan mentang-mentang kau lihat si Towing ini banyak duitnya, kau cinta. Nanti dia pengangguran, tidak kau suka, tidak bisa boruh ya. Harus sama kalian dalam mengayuh rumah tangga. Hanya apa yang memisahkan kalian? Hanya kematian. Ingat itu, hanya kematian. Tidak ada alasan Mutobing untuk meninggalkan boruku. Tidak ada alasan Paskah untuk meninggalkan helaku. Amin. Jadi upasa tami di son ulos hela. Ini perlambang budaya Batak. Dan nami maun majalo tangiang tutuhatta di Batak. Asa bintang manarumiris tuo pun nasumorok. Anak petong dihamu riris boru pe torok. Emma tutu. Balitang mapagabe tumudal hositaruan. Arimuna magabe molo masih pauloloan. Emma tutu. Satu pepatah Indonesia lah saya bikin, nggak kau ngerti ini. Jalan-jalan ke Taman Wisata Iman. Itu ada di kota Sidikalang. Kalau kau takut sama Tuhan, hidupmu pasti cemerlang. Amin. Saat ni solo satu botean, upasatai mau loson, tuhatta ma nama dongan hita, horas ma hita tubang gabean. Emma tutu. Anai, ulos hela. Ulos hela dan kamu. Ay numaro berok kami laki di mana janao jakon mapasu pasuni na toropi birmatoni maho boruku batu resi adopanmi sayunang lupa hoina manubuk si matuan asa tanda boru raya ho lak nanti koru nadi dolok ni purba tua
ingot boru jala saha saur matua sangiati maborku nama dongani hodinadao marsi amin-aminan marsi tukol-tukolan dainang dotelaki ingot mapadanau ni unduk ni dijoloni paditai Tungga jadi ho Pasatamu ma madarhela ni hamadea idohatan Tuhan Di son puasa tornami tong madar hela. Ini bukan mau disimpan. Nanti kalau ada pesta hula-hulamu sirait, pakailah ke emang boruni Marlopes. Nanti habis pesta ini entah kemana pun kalian, ingatlah gerejamu dan adat Batak, dongat tubuhmu dan hula-hulamu. Tertopot akka hula-hulam, topot dongat tubuhmu. Jadi son ulo sela pakemu mon tobing ulo adong ulo nya ka hula-hulam sirait Marlopes maho pakai mau omat dana ho gabe boru ni sirait tate muda makelah walak nang sikoru nadi dolok ni purbatua tuan anak dohot boru jala sahab saur matua tangi aki maborku nama dongani hodina marsi amin-aminan marsi tukol-tukolan dainang dotelaki Tauduti memang baru